Kardom, puthot isi sodak abirta arjutha. Non malom Karbi Anglong arlo sarpimar kangbo atomon kejap ahir kangtangrak ajoine puthot sarpimar banghini kangbo abirta nelitum apherangke Rajiv Rongpi Diphu pen birta nangpale. To tangte non angton pen arjupon-iktha. Banghini sarpimar atum hem pen damjui amat non puta hem cheleledet. Diphu Langmili Sarthe Killing arong amekar Dorsing Tisso achor Kave Ingtipi lapen Chirikangnet Thong Teron arong amekar Ansing Ingti Kathar achor Rupmini Timungpi atum hem nangcheleledet. Kedamtang Jakhongpo niphai 15 arni pen Langmili Sarthe Killing arong amekar Dorsing Tisso achor Kave Ingtipi lapen Chirikangnet Thong Teron arong amekar Ansing Ingti Kathar achor Rupmini Timungpi atum osomar atum aphan che-o tekangsi hem pen katjuilo. Niphai 15 arni pen damjui aphi ke pini arni anta hem kechevangvedet ajok achor lapen osomar adon arap atum ke manghuprongsi dolo. Kave Ingtipi lapen Dorsing Tisso atum ningkan 2008 pensi hem rit chobocheponlo. Lasonsi osomar bangphli pirthe pahachelo. Osomar akebisi ke so-arloso a-oso abangke ningkan 3 anta tengtelang. Api achulang chubom arta anvetlang. Job arni apei aphan kachiri, kachiru hangkong anpinlo. Lasi prapjin pen osomar aphan kanghon kanjinso pen puthot hem kachevangthuji aphansi ahem asor atum pen choningri padopon. Komatne abangphu jongsi theklong pulo tangte 09151665028 lapen 09057619188 7, labangso aphone anumber along nangpachiniji aphan Kave Ingtipi lapen Rupmini Timungpi achor Thong Teron lapen Dorsing Tisso atum lapen osomar lapen adon arap atum kachoningripon. Neli hem asor kedamtang la Paipai, Paipai lilo nong ke kopi achiklo po. Achiklo abangke July lo he, Jakhong di. Jakhong achiklo tarik 9 arni ahem api pu hem chedam. Api pu hem chedamlo, chedamdet aphisi mane hadak nit pho an ke dodamlo. Dodamdet aphi neta chehalat voi dombomlo, tame hadaksi dambom, osomar chiponpo dak dombom, juyambom dambomlo. Tane la jitu documents amuka kehang nam abangke ne pen avangpo, one month ke pon ni 15 kepleng arni, arni abangke an chingki longlang, chethan longlang, alang pen, alang rit kedam, pu dami, thengthe nami henten, tame ani sem baji 2 ba baji 3 apor lo abangke alang kopi done hem api apo van ta chinidundedetlo ne, maka chinidun ne, nephan ke chinidunde pusi kipu. Tame hala niti pina arjulo saidun tu na theklonglo, api apo ta theklonglo, tame chinidundedet konat tong ke bar ne pusi pudo. Tani abang kosonsi nangtum thekdedetlo ong. Konai mane eku konai pu ya le. Masi alang pulo ni jat tame, mo langpo. Pena pena diklong, dah aber langtha pulo, aber ta lang hem langlo no tabi pare. Lason jasi alang ni 15 kepleng arni abangke damjuilo, damjuilo lapen ke ne puthot arnisi ako tarik 16 arni abangke netum ta sai jokjisi netum police report ta chipidun nangkoklo. Mo pine pena pote netum akesung dokok tahai. Mo pine bang aso ne parok long ne kona mona lo ne asima hom le pon tame. Mo kopine pon kepon pen mesen mesen hanodak pote netum api apo ta mona arvak ham tahai me pusi netum police report ta chipidetlo. Bad baki abang netum pi an kipi kipilo tame la-ansi netum kipi angdeng anghoi abangke netum chiri chetarlibomlo. Nahoklo do tame osomar amahang langtha pusi netum ke osomar jinso pen amahang pangtingri. Nahoklo do tame hem kachevang aphan neli ahin pen ke choningrilo pusi ne hem asor aphan ta. Nahok do tame kedo kedam nahok le alang dam tame ta neli hem ne osomar banghini vet atum aphan ta amahang paklartu pusi api aphan ta choningri pang non mat nahok nihang neliplo do tame poang serai aphansi neli ahin pen choningri. Lapulo mobile pen alangphan arni ong pipo lo nang mobile off chek ati. Puke ne bang ahok pasilur to de. Tani tuma chebong chechek mangke ave. Tumi. Langson mangke ave, tami mobile pipo lo nang. Non nang prek jek. Kedamtang ahut pen ta nang dui din ma ta nang son mobile en ta en nang to. Thik ase nang mobile en detlo. Pipo lo te non mobile avedet pu nang chipudet aphi ta nang bang inut banghini atum bangphu atum nangthanlo, tebok tare tame thanlo. De la long mobile do aplang athe. So mobile ke alang kejordet pusi pu. Ne bang han chojordetlo. Ne mobile ke ave pusi. Tam bang inut banghini pachini atum nangthan bang dolo. Rongbe rongthak tame badut abangphu tame mobile ave kali alang long mobile do. Anuttin thekdun long. Mobile aplang athe. Pote pipo si ne han son chobai chokai do. Ako by chance ne nangchele 1-1.5 baji nangchelepo. Nangchelerok aphi tame alang mobile ke akai alongsi non kalilo, alang penang ajir keding son mobile ke silent si padokok. Ako ne dak pen phone kuripo, hem arong chele kuripo alang along silent. Nang mobile chosi nang silent dokoklo. O, nani chiver plem ni pitoni upo di, lalo. Lasonsi mane apor padambom, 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 lapu chiklo jon thom phli pho si lapu do. Ne abang ta, ehem asor le an-e bo, lason chomatha the bo, lapusi ining mathalo he. Ehem asor pote badu tame, ining kachematha do, lason klemkle ma, damde ma. Lapusi netum abangke lapu, ne ta beha, bepa cho, Diphu hiti along tame chodambomlo, choklembomlo. Tame lason alang osomar aphan amahang pangtingkang abangke chokche. Lason akai kechoklem abang alang lason abang chokche daning pulo. Nohok le do tame ne hem asor abang chevang nangji. Lapen ke osomar amahang pangtingkangri pusi ne abangke. Ne ahin pen kelansi lamthe kangton. Tum Hapjan ridamlo, Raideng ridamlo, pen Dikreng ridamlo, Berela ridamlo, la Disama ridamlo, lapen dak la Diphu angkang atok ano tame tum pu ajo phero tame tum chiribomlo. 5 kilo abang, ai, lahai abang ta ribomlo hai ta, 8 kilo, 12 kilo ta dambomlo lapu ke. Ining matha ateng lapu damde pusi la matha meme meme adim ansi netum ritarli dunbomlo. Ta birta chelongledetlo. Sanglang sangli ta netum langlaplo. A-size abangke Matipung, hoi Chelarvoi pusi pu. Kedo kethak tame atum pinso banghini do. Pinso pen arloso ta pinso tame ke an dam asonsi mandet, latum kedo kedam tame, atum bikang chompo latumsi, mane pusi sanglang sangli ta. Longpho throk Dengong pen phone kori pen ahok Bukle phone ta koripo. Laso sanglang along ke, nangkeklang abangke area lason son alongsi, latum Diphu pen abahera ke tettelang pusi sanglang sangli ta pusi nangthanlo netum ining chepathebomlo te barbelang pote non ko barbelang atum. Ta an, ajo lote laso lahai apinso atum hadaksi damji, hadaksi dodamji. Anar ako hatu atum tete. Arloso atum abangke, la ne hem atum atum abangke tete. Ta pinso atum abangke sonsi keklanglo, imek hini me theklongle, inut theklongle, tame bang sanglang sangli kethan ateng pen, bang arnam akam kethan ateng si netum, la-ansi netum kechinidun cholang. Solo, je ke thenglang pusitame, ajat pusitame, mane neli padukde palaklelo. Seta alang, mane ahodak pen, alang bang, mane phone kachingki, punoi ajat pusita neli ta chetheklongbomlo. Sitame sim abangke alang bang ave pusi nangchethan. Seta lapu ma pote arnisi arni abangke neli bang chetheklongloklo. Daksi kachingki ta chingkilo. Lasi amatsi neli abangke kipu abangke komat sim lo lake pu ajat le he. Amatsi o lake nini asim. O, nineng asim pusi pu. Amatsi anke, vano ante pu amatsi neli bang enundetlo. Ne bang enundetlo. Amat anke laso asim abangke neli Jio mobile along chethap tholo. Piri. Lapen mo ne nini aphan chepiji. Pu ajat lo amatsi, ne bang ta mek yang, mane lak ong amatsi mek yang lo lo hajira pen kevang ma he. Amatsi anke laso aphi nephi jongsi laso sim lodun thuplo lo. Lasi non ko-an ne osomar ta chingtung char-ilo. Ko-an ne kedo kedam pu tame neli ta ining handuk dolo. Nanglitum non abangke arloso. Lasi pachevangji aphan le bor-i ne pu ajat le he. Nahok le do pusitame ke, nahok le do pusitame hem kevangji aphan le bor-i noi pusi neli ta pulo he. Nelitum sanglang sangli anta mene pini laplo. Ako di, town angkang si dolang pusi chipu. Kedunjui ahut arni abang kosonsi kedun longpoplo, nanglitum asapso bak kachinidun dun. Arni lo labang. Kedun arni abangke Hukurbar, 15 tarik. Hukurbar. 15 tarik arni si dunlo, lapen ante oso abangke, akleng pen akibi abangke, pini lo. Boyar damnang pusi kipulo ta ho. Amatsi, damlo. Mane bengan hoda an le, inghong noi baba pusi nangkipu. Amatsi alangtum abangke, dambomlo aphrang abangke. Amatsi neta vangpo pusi pulo. Amat aphi abangke pu pen tedetlo. Pu ajat lo he. Lasi anke osomar abang chiridun sablo, apai aphan chiridun sablo, bojar kadokave anta ko-an ne, bihek pen, a-oso ko-an ne akeng pen kedam an khailo. Bojar anta chini sose ma amethang tekangkok an ke. Tovar angbeng an tekangkok ke koson ma. Amethang te thulet ke lo puke pinilo mati. Lasi jo padap anta apai ta, asomar ta chiri loklo. Lasi nahok le do pusitame, nahok le do pusitame, Diphu pen Rajiv Rongpi report, Karbi Daily News.